Pini ne karjuji abang lake hedi, itum arlosomar la-an doma je abilu avepin mane, Bhopal along he kepho Tisha Sharma pu mati di. Laso arloso alam kadokave ta theklonglo mati di, non alom ke sab news along, non malom ke sab news along ata langselo. Ili pen kethang kachopho ta ave he, sitame kachopho ave mate do he. Ili arlosomar alam pinak mati di. Hako ke arlosomar aphan apor lo pensi judge koripo, arloso ba pinso. Arloso putangte apor lo pen masi pathilo teti. Pirthe ta pavang longle. Ako non akai abang ke kopilo. Porha likha do nangji pu. Porha likha porhaidet. Beti bachao, beti padhao. Ante laso beti bachao, beti padhao ke ante kopilo. Non ke arlosomar kadokave ta bang charli, lo kecharli si ke-onglo, kadokave ta charli laplo, thek-etlo. Non alom ke pinso arloso ta an ke free athai ta avelo. Sitame non la nipho alam lo he di. Bhopal along Tisha Sharma pu arloso hedi, Deepika Nagar along he. Laso arloso tame an kaporha ke-ong. Pen ke ahem tame sab arleng etheng si, apo sitame retire tang army, abhai sitame army, pen ke arleng etheng silo, ako alang kedo ahem sitame retire tang a-judge, anipi sitame. Pen ke la-an kethe kere ahem si kelelo, alang kevang ahem ta kethe kere ahem lo, pen ke amethang ta lo charli-o. Anke kele ahem tame an arleng ethe ahem lo, kadokave ta kethe kere ahem angselo. Sitame halatum aphu tarlok pen kopilo, ili pen keprek do ma. Pahari keprek do. Halatum abang ke keplang atum ke kaiketa murkho pik mane. Ison ke hedi, lahai atum je he non do-o sitame, serup do-o sitame, paisa sesa do-o sitame, dor un-e le dor un-e. Ni akai si laso kangchir kelang-e ta masi hedi, do hup ta amethang chichu un-e pen he. Anso si ribom ribom pen masi akai jangchok teti. Pudam-et tangte ili akeduk atum si keme. Ili akeduk atum abang ke hedi, hatot do non ave non. Lahai la-an mathathe. Ne serup bile nangji, ne hatot bank balance dopik nangji. Lahai la-an chelangle ili ke. La suli mesen lo putangte choklo mane. Emenmen sodet, ajadet pen si chelang mo dolo. Ramrong pen sitame si chelang longpop. Hospital kedam along pen amonit aphan pareng longpop, mesen pen hem chevan longlo putangte ili akeduk atum ke lason thot ning kangsam nohok ta ave. Sitame keplang chor-i ma nangtum. Keplang atum ke kaiketa dorde phophe pensi kedo. Latum ke akai sita dorde phophe pensi ke, ha kaita damjon mane. Nang nangtheklonglo mati di, non news along. Pen ke la-an sose lapen aphrang pu sitame hala isi a-case along ta theklonglo mati di, dak Shillong along nangkechepathi, Sonam pu he. Halatum sitame kon-an ne serup alam mati di, alakh alakh koti koti alam mati di. Sitame halatum akai langnam thate, jo ladak along bithi nangkechepathi. Pini a-suggest klem nang set set an kechepathi. Ili keduk atum alogot ke lahai ave mati kechepathi nangji aja nangji. To non malom ke nana ne ke dojailo, aphu kehingno kadokave atum ke mepet pe mati di. Kehingno atum ta dopik. Men ke ne matha dam tangte kematha upor la hedi, kabuji dam upor la he. Mane ili methang aphan jongsi lup ahormu jongsi dokoklo pulo tangte hedi, kai si kiteta dor un-e. Lasi ne ison alam abang ke puji, lup ahormu kiteta chibibedet nangji. Kaiketa hedi, lup ahormu abang la-an chibibedet nangji. Lup ke do nangji, kopi ahormu si lup nangpo mane nang methang aphan ne, pini la-an la-an pen la-an klemji. Ne somar aphan lapuson son an bonai nangji. Mane nang kematha, nang kemang ahormu chipapleng nangji. Laheno laso lup pine abang si chibi nangji hedi. Bang ahormu kithi nangji. Bang kadokave aphan nang kesung pidet pensi, bang aphan nang kesung pidet pensi, nang methang kachevansi, nang methang aphan kacheparamji, nang methang aphan lap ahormu kechipiji, profit pu ahormu mane ekdom kaike ma profit pu ahormu kematha abang hedi, laso abang avedet nangji, ajet song long pusitame hedi. Lasi ke men ke lasi chelang nangji je, nang methang suli mesen nangte choklo, pen ke, nang kam chunbom nangte choklo. La-an jamare, jamare tang-ai ta nangne. Putangte chonghopo la-an dirty pen dirty mind do-an ke hormu do-an ke daksi dopetlo. Lasi ke example ke la non kepho atum along sitame ili thang ke chophodundedet sitame dak penang an hormu ili kecharlidun long do. Non sitame kilup pen ajoine amonpi aphan ta chepathilot mati di. Lason at least pen nangke ili akeduk atum pen pilo kechengbar bi, itum akeduk atum abangke lason an ke chomatha damde. Ili akeduk atum abangke kaiketa choklem chodam phun nangji. Lahenlo kematha. Anke lahai pen pangbar damlo tangte ili ke akeduk atum abang ke ser pangrum leledet mati di, poisa pangrum leledet mati, bill lele mane sulit chit tangte choklo, ser ta doji setame sulit chit tangte choklo mane. Lasi anke hala keplang atum abang ke amethang ke che-en ta un-eji setame pangrum le pangrum, pangrum le pangrum, amonpi le vang setame, amonpi le nangle setame halatum ke ser kehang, gari kehang, ajat kehang, akejoi pen kakumai, akejoi pen longte, kaiketa kejoi pensi kenangji, kejoi si kachuri lok, ajat ason ta kejoi pen le longlap pen. Lasi kamatha mati di. Lasi itum arlosomar atum penang an atum hedi keplang ahem churipik titi hedi. Akeplang pinso putangte chisopik titi mane keplang putangte belek hini keson keplang ahem pinso pensi kechingkilo. Pen ke keplang ahem asi kelelo popo ekdom, ekdom mane proud feel pik titi he kachethan hedi. Setame mesen atum abang ke lerok abang ke mepiklo he, setame ili akeduk arlo mane solam ke mane ili akeduk atum aphansi ne kepudam he. Anke lerok pen mesen atum aphan ke mesen he, setame kamatha upor mati di, memedet ahem le damlo putangte phosetpo mane. Keplang achor-i kali di, phodam thusetpo. Lasi ne matha atengte level hijan kachelang si akeme. Keplang pura lu pare nangne, ajat nangne, bangkhai ahem setame bang serup nangpaklanglo nema pura dunjui nangne, bangkhai ahem ta chodunjui nangne. Athema bangkhai atum ke mane lahai demand system dopik mati di, latum ke arloso ahem asor la-an la-an kipi, pinsomar ahem asor la-an la-an kipi, bang ke lahai si kachelanglang mati di. Anke ili asonson akeduk aso, ili ke inglong aso mati di, thangta thekthedar mati, ili asonson bangkhai ahem dunjuilo pulo tangte pidun mo vedetpo, ili ke akeduk atum ke, itum ke Karbi hijan kache-en ta kejoi pensi kache-en en mati di, anke bangkhai aphan dokoklo pulo tangte pimo vedetpo. Pimo vedetlo pulo tangte non first first ko ke inghon leppo he, setame mo aphi abang ke alangtum ke aniyom mat mati di, anke adung arai atum setame halaso amonpi van ke la-an la-an gari vanlo, la-an poisa pilo pu ason paklang relo pulo tangte lapu ta ar-i dunvekpo lake, lahai lup ahormu ke kita ta khang un-edet mati di. Anke langnonpo anke ar-i dundetpo anke torture koripo anke lapuson pasiksakpo, ajatpo. Anke kesung nangji ke komatlo, ili Karbipi. Mangali, lasi penang an itum Karbi atum ta mane bangkhai aphan kedoji aphan dopik. Lasi penang an Karbipi atum ta bangkhai aphan kedo dopik, dotanglo, dotanglo he. Tame non ephrang kedoji atum abang achiso chematha nangsot, athema non ke kadokave ta kholiam theklonglo, bang keplang pen keplang atum ne ke kachepathi, dorte phuphi pen kachepathi. Setame ili kedukdet atum aphan ke kopilo nangkanghoiji, lam ke lahelo. Lasi matha pameka pensi pinan setame do nangji, ajat nangji, keplang lang pen do nangne, mane keplang pura churi rok nangne. Ekopai dolo putangte plangvekpo. Lasi pini alam ke pu-an avelo ho. Laso alam mane pi apotsi nangkethan ma hedi. Chu Sanam Rajbangshi la Shillong along nangchepathi hedi. Latum setame keplang thektik thektik. Arloso ahem setame plangpik, pinso ahem setame plangpik. Setame keplang hijan tame sonsi kacheplang. Ako non la Tisha Sharma pu setame, pupu setame keplang chehoman mane. Arloso ahem setame keplang thektik, bang poisa ekdom mane, poisa mane kematha ave, serup kematha ave, pen ke pinso ahem setame, hadak dak kematha thang kesung ave setame, kilup atum ke kaiketa dorde pu alam ke lahelo, bang keplang hijan setame chepathilo. Lam ke lahelo, lasi lup ke mane lup ahormu kita ta dor un-e. Lahai atum along ke ili keduk atum ason ke chepangbar dun un-e. Lasi itum Karbipi atum ajok aphan tame bangkhai aphan doji pu asonte achiso chematha rai si kemeji. Maju setame mane ekdom doderi ajaderi pu nangkhang dun pura kehingno long nangne hedi. Mane matha rai noi pa jalo ephrang dingpik lo mati di. Lasi ke son chematha rai si keme mane. Mo aphi mane siksak sedetji ma pa ja hedi, halatum abang ke serup kechiri amonit atum mati anke lake. Ilitum Karbi atum abang ke avedet mati di, serup ta avelo, oi ajat ta avelo. Mane poisa ta avelo, ajat ta avelo. Lam ke lahelo. Lasi pini video ke pu-an avelo ho dei ho. Ne video abang ke lake reels hedi, lasi pading o-edetlo. Lasonsi anta chingki chethan bom nang. Penang an alam dolang, chingki chethanji alam dolang. Pini video ke pu-an avelo ho, kardom.